cielo más puro de América y en la tierra de Ñuflo de Chávez. Hoy, como ayer y como seguiremos haciendo hasta el último día de nuestras vidas, nos encontramos unidos aquí para agradecer a nuestro prócer, don Tristán Roca, por la creación de nuestra bandera, un día como hoy, 24 de julio de 1864. Hace 153 años que la fundaron esta bandera. Ya lo decía Germán Carrasco, que ha tenido distintas épocas y distintas connotaciones. Libertad, van trinando las aves, de su bestia ostentando el primor, de las flores el mundo galano, su ambrosía perfumada ofreciendo. Libertad, libertad, van diciendo. El Día de la Bandera Cruceña debería tener mayor realce, mayor despliegue, en conjunción de los diferentes niveles del Estado y de la sociedad civil, para mostrarnos unidos frente a tantos males que nos aquejan, porque evidentemente nadie nos pudo parar. Santa Cruz desarrolló y sigue desarrollando y no lo va a parar nadie, pero los males también se nos han venido y nos están carcomiendo porque nuestra sociedad ha sido perforada. La gente de bien en Santa Cruz somos más. La gente que somos la gran mayoría, la parte de delincuencia, la parte de corrupción, la parte odiadora, son unos pocos. Deberíamos como sociedad unirnos un poco más, y justamente estos son los momentos en que están el tema de los símbolos departamentales, los símbolos que son de todos, que deberíamos unirnos y hacer actos para recordar que somos una sola familia. Bueno, los cruceños tenemos que tener este tipo de fechas, la bandera, el escudo, nuestras batallas, para recordar cuánto esfuerzo ha costado tener la libertad que tenemos, tener el grado de desarrollo que tenemos. Estos momentos deberían ser unos momentos de unidad. Todo lo... Libertad, libertad, van diciendo, en efluvios de paz y de amor. La España grandiosa con Ato Benigno, aquí plantó el signo de la redención. Y surgió a su sombra un pueblo eminente, de límpida frente.